panuwun prapta malikanang satrena sedih kingking. Iya. Adi sedih kingking, iya, Yati. Apa mirib ada mula? Riwus mangkana dadia. Rumaket ka sira Sri Jaya Kaca. Iya, Adi. Dadi sedih kingking dadi. Mirib apa ada sekel ring kayun. Tegarang, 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 Adi. Sinampura titiang beli. Sané ngawinang titiang sedih dan dadios. Riantuk sué sampun titiang ngiringang pamuluh beli. Kewala nénten prasida titiang ngwéhin purwa beli anak anggé nika mawinan titiang sedih. Mangen-angen sira Sri Jaya Kaca. Ih, yén to tuah saja ati. Kewala da ati jejeh. Nu ada ané lakar anggon sikut lan jani ras titiang bakti ring Hyang Pramakawi. Dumugi dumadak sangkaning baktin Ida ring Hyang Pramakawi, Ida suéca mapaica anak alit ring Ida Bendara Agung, tegarang-tegarang pikayunan ati. Sayuwakti beli, yan sapunika ngiring-ngiring asti tiang bakti ring Ida Hyang Pramakawi. Lumaris adi, lumaris, lumaris. Sampun prasida napak ring pura puseh Désa Gadung. Raris mapacingna wénten suécan Ida Hyang Pramakawi. Sangkaning tumus baktin Sri Jaya Katong kelawan Satria. Sih baktin Ida ngawinang Ida Batara mapaica, mapaica panugrahan. Rikala punika raris prasida Sri Jaya Katong kelawan Satria amulihaken. Sakali. Yé, panugrahan Hyang Batara Mampu. Iya. Iya, Adi. Kéto suécan Widiné, Adi. Né sengket iraga suba mapaica anak alit bagus. Lan jari kanan sira. Anak Jaya Katong putra. Inayan kawibawan. Rewos jalan manuk tan paran-paran. Radia sira tubuh ibu putra. Menati sang. Oh. Karena kawilasanan dan kesaktian yang ibu, akhirnya Dalem Dulu mengangkat menjadi panglima perang antara Dalem. Amadeg mahpatik prasida Bapak Ibu marikanang kedatuan Ida Ulu. Mapan sida. Kawisésan ira Bapak Ibu. Kapradnyan ira. Ring pinaka undagi sida arep mahpatik marikanang. Nununikan carita mangké carita marikanang wiluwa tikta. Yata marikanang jagat. Yan. Jaya, jaya Majapahit. Pada bala yuda ketekaning pada daya. Sida ngarep jayanti, sida, sida kanang dosa. Riwus kang anu dadi ida sira, Rikyana pati pada, Raja Tabang Wijeng kanang Majapahit. Wibawané mangkin mata, tan sipi, mawan, sira panyakan, pinaka. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Purun niki Patih Mada Prasangga matur ring ajeng Palungguh Ratu. Mapan wénten sané jagi aturang titiang, indik daging-daging sumpah titiang. Risampun prasida titiang kamadengang pinaka mahapatih inggih ring Wiluwa Tirta. Titiang masumpah sadurung titiang sida nunggilang nusa antarané. Titiang nénten nyengalang buah palapa. Sané mangkin sampun titiang margiang. Wénten raja-raja sané sampun katasorang olih Majapahit. Kéwanten ritatkala magegebug titiang ka jagat bangsa, jagat Bali kasemuh ping kalih sampun tan prasida. Mulihang jayanti Majapahit sira pada kasor, kasor. Sapunapi antuk mangkin lungsur titiang pawecanan Palungguh Iratu. Yah, Paman, matur. Lan jani yén suba kéto indik. Para yuda tan sida. Kewala, ayua kirang winaya. Da kilangan akal, Paman. Néné ada pikenoh titiang. Yén senjata tan sida, lan pamargi politik kangge. Alih jani kelemahan ané-ané di prajurit Bali né. Tuh, alih. Mangda prasida ngasorang jagat Bali né. Kéngkén kapindah ban Paman. Mamen-amen sira Patih Madu. Ya. Sayuwakti anak. Titiang miragi. Yan kantun Trisakti, ya tika Prabu Bedulu, Pasung Gringgis, kalawan ya Kebo Taruna miwah Kebo Iwa. Kantun sida nunggil, Bali tan sida kakasorang, ninik prajurit napi-napi tan prasida ngasorang. Kéwanten wénten carita kabar sané titiang piragi. Sira Kebo Taruna, Kebo Iwa, arsa jaga jangkep laki rabi, yan sida angalap sang setri mautama, kadi manut arsané Kebo Iwa. Antep mangkin durung polih sang setri. Ngiring winaya niki telah. Janjiang ya antenang sareng sang setri utama mereka nang Majapahit, pang idang mencané niki tanah Jawi. Sapunika manah titiang sapunapi, Ratu? Durus, modél wacana. Iya. Utama pikayun pamané. Yén akéto majalan paman pang dikelis. Mugi Presiden Jayanti antuk rianan politik sané sampun kabagian winaya telarang paman. Inggih, yén sané sapunika durus. Melinggih pada wérangan di sana titiang budaya mapamit ke tanah maksud. Lah carya lumaris lumaris manten. Oh, érang-érang mananira Patih Mada. Riwus anu winaya jaga mamelah maring tanah Jakarta. Setelah itu, Gajah Mada datang ke Bali tanpa senjata, tanpa prajurit, tetapi dengan misi perdamaian. Dengan pendeta jaya, orang mampu akan melakukan. Soang sulung melihat ikang yadnya. Ayo, kira-kira. Ya, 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 ya.